voru ég að fara í BMF-umbóðið og láta skoða mótorhjólið, 10 km skoðun. Það að skipta bremsuklossana hérna og skipta olíuna og það lagi með dekkin. Eftir það ég að spáði þar til Oman og vera þar aðeins hjá vinum mínum sem ég kynntist í borði ferjunni hingað yfir til Dubai frá Íran. Ég næst náðungi. Og það var þess virði, geti ég sagt ykkur. Þessi drengur, hann var 28 ára gamall og mörguleyti myndi mig á það þegar ég tók við fjölskyldufyrirtækinu mínu 28 ára gamall og ég hjólaði til hans, það voru 500 km sem þetta hjólaði til hans og svo tilbaka aftur og var hjá honum í 3 daga, 2 sólarhringa. Og þetta eina af stóru stundunum í ferðinni og sýnir það hvað maður þarf að vera alltaf flex líka vegna þess að Oman var ekki inn í kortunum hjá mér að fara til Oman. Morgunverðurinn hófst með því að faðir hans og synir og bræður komu til þess að borða með mér. Við sátum á gólfi á svona persneskum teppum og borðuðum allt, borðað með höndum og ég sá aldrei konunars eða konur bræður hans eða móðir hans eða neitt, ég sá það aldrei. Aðkomumenn, þeir sjá ekki konurnar. Það ekki tilhlýðilegt. Við förum upp í fjöllin, þar mættir sennilega svona 50 manns. Camel sýning sett upp fyrir ferðamenn frá Íslandi. Og svo kom að hápunktinum þar sem að kameldýrin voru látin keppa. Þetta var mjög gaman að upplifa þetta allt saman og ég var spurður að því hvort ég vildi prófa. Ég hef ekki oft verið skynsamur en þarna varði ég að vera skynsamur. Mér langaði óstjórnlega að prófa þetta og hoppa á kameldýrið. En ég hugsaði mér, ok, ég kann þetta ekki og ég alveg nóg með mótorhjólið. Voru borin fram stóri bakkar á ávöxtum og menn röðuðu sig í kringum ávöxta bakkana. Síðan kvöldið þá var haldinn mikill kvöldverður og það bættist enn við fólk, þannig að við vorum örugglega orðnir svona 70 manns, eingöngu karlmenn. Og þannig var grilluð geit og fólki var raðað þarna niður í virðingaröð. Það sem bakkinn kom fyrstur, það var mesta virðingin og þar voru allir eldri mennirnir, gömlu kallarnir. Síðan var gestunum sýnd mikil virðing af því að ég var settur á næsta teppi. Take the brain out. Otherwise you are not feeling comfortable with it. I see. And it's really healthy. So that means like if you take the brain out, then the guests they are happy now. Okay. I'm not sure I can. It's okay if you don't. It's okay. It's all right. Sorry about that. No, it's okay. Og þarna fékk ég eina leksju fyrir lífstíð sennilega. Vegna þess að þegar ég var að borða og teygja mig í matinn, ég teygði mig í kjötið með vinstri hendinni. Og Massín stoppaði mig strax og sagði, þegar við mötumst, notum aldrei vinstri höndina. Við notum hana í allt annað. Þarf alltaf að segja hvað það er. En þarna voru venjur sem að ég voru nýja fyrir mig. Og þessi ungi drengur, hann stimplaði svo heldur betur vel inn í hjarta mitt og hann fylgdist með mér alla leiðina. Hann búinn að bjóða okkur hjónum til Oman, vildi bara borga allt. Ég kynntist honum nánast eingöngu og bræðrum hans. Ég get ekki sagt að ég hef kynnst öðrum frá Oman vegna þess að ég fór bara beinustulega tilbaka aftur. Halló, pabbi! Pabbi, sæll. Já. Þú ert allar að lagast, það er gott að heyra það.
Ef þú fer að skoða bíla þá ertu nú allur að ná þér. Ég staddur hérna á landamærum Oman og hérna sameinuðu arabísku furstadæmanna í Dubai. Og ég þarf að senda Guðrúnu hérna dagbókafærslu sem ég útbjó sem var mjög skemmtileg. Dubai borg sem byggð á sandi. Þetta svo mikil öfgaborg. Þetta flott arkitektúr. Það allt flott við hana. En samt var það ekki það sem ég var að sækjast eftir. Svo langt frá því. Í Dubai hitti ég hjón frá Ástralíu, Anne and Anthony, sem voru á svipaðri leið og ég. Búin að koma okkur saman á netinu, þessi grúpa, til þess að fara saman yfir Myanmar. Þannig að við fórum í það saman að flytja hjólin okkar og finna út úr því öllu til Nýja Delhi. Það tók okkur nokkra daga að græja það allt saman. Það var búið að setja hjólin á trukkin sem að flytja til flugvallarins í Dubai. Það munur hjólin vera flutt með flugi til Delhi í Indlandi. Vonandi eiga þau eftir að skila sér. Síðan flugum við og hjólin okkar fóru í flugi líka til Nýja Delhi.